Shaggy, shaggy, drive me crazy, yeah. Tell me, tell me. Brother Shaggy. Ah, hello, Ashagi, kí ló ṣẹlẹ̀? Any question of the day? Yes, sir. Oh, yeah, hit me. What would you do if you gave your lecturer 100,000 naira to help you pass an exam and he dies the next day? Wait, who did I give? He go die on time, he dead. Sir? The kid that kill him grandfather will kill him. 100,000, you know wetin be, ah, whether you no know wetin be 100,000. A for apple, B for ball, O for 100,000. Ah, ó já mi lára jẹ. Ah, 100,000 too much. Make e die with my two five. Aeroplane go jam him spirit before e reach heaven. As e dey go heaven like this, as him spirit dey go heaven like wey dey hear, "A ó pàdé létí odò." Aeroplane go jam him spirit, e go come life back. No vex me, oh yeah, because oyinbo say what? The infusion of 100,000 is a million pig interrogated station. Thank you. Holy Ghost fire.